Ke. Ho. Akimi arloso pu ba kali de anta. Chuning ne ning ti chiru vong an si pu yo. So koroi. Lapu ba. Oh no, oh God. Oh ni nang ni. So, hello family. Good morning. Angton hanta, adap me kardom. Lapen mang family non abangke, ne abangke harit do nangpo to ho. Latum abangke hem si pado pe apar ni si pen he. Lang pangnu le pin lang laphan ta. Anpar la ko hala. Kan itum akong er aphan he. Hala aphan ta lang pangnu le lang lasi silap ni arnisi si abangke, mane gap po pu ya lo. Lang papanglu lang latum ha. Okay, don atum te, non abangke an thondun si nangpo ho. Ma koson lo, de. Non abangke an thondun lang de. Netum puja abangke cho ho. Oh no, theklongledet. Cho lo ke ho. Methan aso ke lem, lo lo mo pen ta. Aber bot, oh, lapu he. Aber bot ni, oh, te. Aku, non, ek ba. Itum lang chinglu lege, ni an meyong te. Oh no, oh God. Ni pholo lang chinglu le. Don atum. Non malom hedi, hem akam chingkhan ong masi. Lang chinglu abang apor avedetlo. Don atum masi. La pini abang he. Ha hidi ta sok rak undetlo. Mane, mo penap pensi rak dun pinpo pu ya lo. Athema pi apotlo ma pulo tangte. Lang chinglupo lapen ha market ta ke idunji pu ya lo. Kopi pi tong namdun ni ne ho. Stay connect de ho angton ta. A video skip rinot mo skip detlo pulote nangthekdun longlelo family nangtum ta. Tonte nangtum aphan ta nangpaklang pon et po de angton ta. Lasi lake kaita dover nangpo like lapen subscribe lapen hedi stay connect nang kenangsot he. Tonte dama ho ne dalam ningje onglo phaltu lo. Oh, so okay, don atum, adim abang nangleng elo yo non hidi he arni ke so so li masi pu yo. So koroi. Lapu ba nijer po atum le he. Non hani tumare ta non arnisi nini lote roi pu lasi to stay connect lasi nangthek longpo nanglitum ta. Chepaduk pikpak jo de, don atum. Latum ta he. Ekdom sik bot bar. Tumare abang, asok ke rak abang tangte chelang. Lasi, roi re det le he. La ta nangkahardik dun suk kali ho. Jo don atum. Achu ning ne ning ti chiru vong an ho sok roi he. Phi nang moi sose ma nang e. Ente. Nini ma. Oh, ni nang ni. Oh, ni nang moi, nang ni sose ma. Oh, ni nang moi sose ma. Ya. Nang moi sose ma pu. Sose kalilo ho. Ni mo yang theng rop he te ni si hai ni pot kam. Sose kalilo ho, atin atin dik hasa tu sose sap ho. Arong sam tin nang hi pon sap barat lo. Padhong sing berit habut orit. Angken pon mat phi het lo. Hala rong heng tu tor, ale thak tor, atu nang japon sap barat lo. Yo, thilong lo alo ni ke. Nang ne pon pe ma lason ho. Nara, sai no thek dom tan tik tik. Okay, don atum, ente la sok arot abang he non arnisi lote, arnisi lote ketangpo lasi, pare sok keroi akam lo. Keroi pulo tangte, komatlo ma kedo ke pulote ne lipo kephoi ho. Majok ta phophelo. Tonte don atum ne lo thumpi dam lang de ho la. Pu sok arot atum aphan he. Alo abang he. Thum et jat elo yo, la elo yo. Oh my God, arni keso yo. Lo abang ot choklo masi. Ba arni sopik, arni sopik. Don atum arni sopik an ho. Okay, don atum. Alo abang dak, vanpi elo, jat elo, non abang, ne abang, hem dam thu nangpo. Tema kopi apotlo ma pulo tangte, ha market alom so he. Jui dun rai nanglang ta ho. Hem sor pu lasi to. Nangpaklang pon bom pe he, nangtum aphan ta. Tonte yo, lapu sok arot atum ta, sok arot lok lak la, a time abang, 11:58 lo yo. So, okay, don atum, hem abang nangleng-etlo, amatsi amo pen lo kachonghong, kachonghong. Garen aphan he. Amat nonsi kevang lang jo, amatsi non abang ke Langlung chinglu dampong pare, dampo ha market. So, okay, don atum jo. La netum puja abang e ready-etlo. Pare apai ta ready loklo jo. Nonsi achu chingsok lok lang thu, ihin ihin lo kedam. Ba, puja cheso he. Oh, ba de. So, okay, don atum, ante angton han ta di, non abang ke arning sam kardom, de ho. Lapen abang mask chethon pon tan athe abang ke hala singjam he. Singjam aphan phere to, amatsi mask abang chethon tanlo. Akimi arloso pu abang kali den ta. Non abang e, netum puja nasi doma pulo tangte lake ha tovar an dam-etlo. Ha pu jo. Amat ha super bike ta hapusi dolo, amatsi non abang e, netum abang kedampo pulo, apor ta do-olo, amatsi non ke arni te he. Asapso avelo jo, lapu theklongle, theklongle ne nanglitum. Ajat seta arni asapso avelo, lasi non mat kedam, non mat kevang pu ajat, kopi to namdun ne ho de, mo nangpaklang ponpo nanglitum aphan ta. Oh, jo, puja ta vang-etlo. Oh, ja, jo. Okay, don atum te, non abang e, te damthulang jo. Latum ke kapaphrang loklo. Lapen arnam hirjume angton aphan ta de ho, arnam hirjume nanghangpidun tha pu ajat he. Netum hinat ingnar hedi, olai dapikpik alam abang ke, lasi vang daprang, aro dam daprang nangkok. Okay, ready lo mante. Mo, ha, kluk thite, ne nanghong mun thek de. Don de, damnang de ho. So, okay, don atum, market abang nangleng-etlo jo. Lalo, netum a-market abang he. Arni sopik le. Arleng dopik jo, market pulote arleng dopo kadi. Puja atum e, aha. Okay, don atum, nonsi hem nangleng lang jo. Alam abang e, oh, hormu ta van-etlo jo. Nehan si nang hodai ulo atum abang jo ho. Puja abang e. Oh, api sar pen kachingki lo. Ho, hormu ho. Neke ha nepei atum aphan ta non ingthum un thu nanglang ha, ha rit si dolang. Sok rot pen vangve lang. Kangting lilo jo. Lapu lapen. Ho. Lalu thap nangpo. Anang. Jo, non abang ne ta chodunpo. Ke, ho. Leo pani puri na mala ke thor ha. Haja? Pani do lama puri avedet. Wah, alu dasi thap. Oh yo, don atum lake. Mana dah, mana? Kopi han atum ne? Phulkobi, cauliflower, tomato, potato. Karbi alam mene than ne he. English alam thek ne. Kali ke Charlie dun ne tha. Yo. Phulkobi, bokbok, alu. Apa mo nang? Pani puri kecho sana. Pani puri, ne, pani puri tu. Kali chome o, ma chono o. Chome. Chome o ma. Chome o he. Hai pudun tha to. Ba, alu son he. Alu son ma. Alu son. Ba chomlo. Alu son ba chomlo. Hello. Alang ta bidun chomlo. Korum lo di biya. Pakano.